Wah, apa tuh? Begal loh, bos. Jos, Jos. Alright, hello everybody, welcome back again to TR Motovlog. Wadaw. Oh, so this is the first day ever. Emang baru pertama kali banget dong. Ini tuh hari pertama bulan Ramadan ya, puasa. So, how you're fasting? Is all good? Yeah, me too. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga kalian lancar-lancar saja ya kan, puasanya ya kan. Ini baru hari pertama gitu puasa gitu ya kan, gue udah ada aktivitas gitu. Biasanya kan libur gitu, libur dulu seminggu gitu, baru masuk lagi. Tapi enggak dengan tahun ini gue ada memang sedang mengejar kegiatan sih. Jadi ya disembaringi sambil ngevlog santai ya kan. Kita berbicara tentang bulan Ramadan. Yoi. Siap. Jadi kalian apa aja nih kegiatan kalian di bulan Ramadan ya kan? Apakah kalian sedang tidur? Waduh, bagus. Bagus. Tapi sekali lagi gue tekankan ya kan, bulan Ramadan itu bukan waktunya untuk malas-malasan. Tetap loh, kalau misalkan kita beraktivitas di bulan Ramadan, pahala puasanya itu lebih pahala puasanya itu lebih besar gitu daripada kita berpuasa di hari-hari yang lain. Karena apa? Kita udah memenahan hawa nafsu ya kan. Puasa itu kan dalam bahasa artinya menahan. Yoi. Kita belajar bahasa Arab dikit ya kan. Ya, menahan dari segala sesuatu ya, hampir semua. Mulai dari menahan awas loh, bergandeng. Menahan lapar dan haus dan juga amarah dan apalagi, pokoknya banyak hal-hal. Kita nggak boleh ini sama hal-hal negatif ya ketika puasa gitu. So, semangat puasanya sampai hari terakhir puasa, sampai hari 30, 29 atau 30 nih sekarang nih. Semoga kalian lancar semua puasanya ya kan, tidak ada halangan. Dan mumpung bulan Ramadan nih ya kan, kita tuh harus banyakin ibadah gitu. Karena bener-bener bro, bulan Ramadan itu ya kita beribadah, pahalanya dilipat gandakan gitu. Gue sih kurang tahu gitu, gue bukan sang pencerah gitu ya. Pahalanya bakal dilipat gandakan bro, kalau kalian benar-benar puasanya dan tidak tergoda dari hal-hal negatif ya, itu benar-benar dilipat gandakan. Apalagi kalau misalkan kalian ditambahin dengan baca Al-Quran, bersedekah, dan juga it's a lot of we can do in Ramadan. Kemarin nih gue kamera udah pas kan, soalnya kemarin gue banyak yang ngomong gitu, banyak yang komen gitu, itu kameranya miring. Sekarang jadi di helm gue tuh tadinya ada topinya ya kan di sini, tapi sekarang gue lepas gitu. Jadi sebenarnya topinya itu sih yang bikin miring. Jadi pas gue nempelin tuh lemnya tuh nggak kena semua gitu, cuman kenanya sebagian doang. Jadi gue takut. Sekarang gue lepas, terus gue akalin ya kan sekarang dengan yang seperti ini, helm batok yang benar-benar batok ya. Dan semoga ini bisa lancar ya kan. Wajibnya kita lakuin, tetap jangan sampai ketinggalan gitu loh. Jujur aja gue juga masih suka ketinggalan gitu, tapi ya Bismillahirrahmanirrahim, gue harus selalu berusaha untuk memperbaiki diri gitu. Curhat ya kan. Video kemarin terakhir itu 2 video terakhir sih. Gue itu ganti oli ya kan, ada lubang. Gue itu ganti oli sendiri ya kan. Jadi maaf aja gitu, gue ganti olinya itu sentolop gitu, rada-rada random gitu, nggak tidak baik dan tidak benar juga. Judulnya aja kan, cara mengganti oli motor NMAX dengan tidak baik dan tidak benar. Ya, that's it. How I change my motorcycle oil. Jadi maafkan saja ya, Bung. Oke, lampu merah. Ya. Jangan yang ada klakson tatit lagi. Sudah sabar hari ini puasa, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Keep it up, baby. Keep it up. Oke, hijau, Mas hijau nih, ini nih. Sabar ya. Gue juga kadang suka nggak sabar gitu. tidak luput dari kesalahan gitu. Namanya juga manusia ya kan. Ada pasar malam bro. Mau jangan sampai lah puasa itu mau menghambat kehidupan sehari-harimu gitu. Ini jam berapa nih? Jam 2-an ya. Jam 2 siang. Alhamdulillah gitu, hari pertama cuacanya sangat cerah.
Cedem ya kan, kalau bahasa Sundanya. Cedem, cerah adem. Jadi tidak terlalu panas, it's okay lah for us. Terus semangat ya kalian beraktivitas. Jangan lupa makan. Jangan lupa makan. Jangan lupa baca doa dulu sebelum beraktivitas agar dilancarkan segala aktivitasnya dan dimudahkan. Ini karena gue nggak pakai topi ya kan. Maksudnya kan si helmnya sebenarnya ada topinya. Ini di arah kamera gue nih sebelah kanan nih. Kalau kencang tuh bunyi gitu. Sit gitu. Biasanya kan enggak gitu ya, biasa aja gitu. Sekarang bunyi, oke lah. Wih, bisa apa ini? Bisa udah kayak tumpukan besi anjir. Ada orang tidur tadi. Kayaknya habis kecelakaan gitu, kayak yang di Final Destination gitu. Final Destination apa sih yang film-film Jepang itu? Cemungut cemungut cemung apa tuh? Wah, apa tuh? Begal loh. Apa kadang bulan puasa itu bulan Ramadan itu suka dia ngajakin bukber gitu. Oke lah, bagus kita buka bersama. Tapi ada enaknya ada enggaknya bro. Kenapa enaknya? Enaknya tuh ya kita bisa silaturahmi ya kan sama teman-teman, kita buka bersama ya kan, suasananya Ramadan enak. Cuman gak enaknya tuh ketika pas itu loh, maksudku pas ngeluarin duit. Ngeluarin duitnya gitu. Buka puasa itu kan pasti apa ya, kosnya itu lebih mahal gitu. Sedangkan gue sendiri, karena saya mahasiswa, saya harus menabung dan saya harus irit-irit. Di jatah sebulan saya jika tiap hari bukber tidak cukup. Atau gue bekal aja di rumah gitu ya, gue bersama di mana gitu, misalkan di KFC lah misalkan, kan mahal tuh anjir, makan ayam aja kan mahal. Yaudah dah, gue bawa ayam goreng di rumah. Biar gak mahal banget dah gitu, lumayan nguras dompetnya tuh gila gitu. Terus kadang kalau buka bersama juga, ya buka bersama, kadang gua gitu suka kelewat juga gitu, maghribnya, isyanya. Jadi gimana ya, susah gitu. Iya, maghrib isyanya tuh kadang suka kelewat tuh, apalagi tarawihnya gitu. Misalkan gua gitu berangkat gitu dari rumah ya kan, sore sebelum maghrib, terus buka bersama, terus ya melakukan silaturahmi lah ya. Ya kalau sebisa mungkin gitu diusahain maghrib, isya, sholat gak labas gitu. Tapi satu hal yang paling ini tuh sulit tuh mungkin tarawihnya bro. Tarawih itu kadang kita habis di perjalanan gitu, nyampe rumah saatnya udah kelar, jadi tarawihnya sendiri gitu. Itu loh gak enaknya. Tapi boleh selagi kalian bisa menyeimbangkan antara hal dunia kalian dengan akhirat kalian. Anjir, jadi ceramah gini bisa tuh. Selagi kalian bisa menyeimbangkan, itu lebih bagus ya kan. Karena silaturahmi juga kan berpahala bro, membuka pintu rezeki bro. Tolong ya, bisa gue berbicara seperti ini, kalian jangan inilah. Ini gue berbicara apa adanya dengan ilmu gue yang gue tahu, dan gue tahu ilmunya itu dari guru gue. Jadi tolong, karena pandangan orang beda-beda ya. Dan juga ya mungkin karena kita misalkan agamanya sama tapi ada cara yang berbeda. Oke lah, itu apa-apa, itu bagus loh. Berbeda-beda tetap satu. Kita tunjukkan Indonesia itu bisa bersatu dalam perbedaan. Iya, siap. Kemarin teman gue bilang ya, ini karena ini ditutup nih. Temen gue bilang ya kan, itu karena itu ditutup makanya jadi banyak yang kelaksonin. Jadi nggak apa-apa, maju aja.